a thinlung pi cu le zaangfah tein a tawi tein van in hal ding law tawi tein van kan let ko la ti an rak in kahnak kha anmah an thiam tuk ruang ah mah kha an rak in ṭhuat khawh maw si lem loin nangmah na daithlan ruang deuh ah dah an in ṭhuat khawh cun zeitluk hrawng dah mah lio ah khan zeitin dah naa rak ruah ning si ka nung lai tiah man aa ruah ka thi lai tiah man ruah mah lio hrawng i na tonmi na na khuaruahmi kha tlawmpal te van kan chim ve ta law te mipi zeitluk dah na temh tuarmi te kha siseh. Yeah, na biahalnak pahnih kha pahnih ning te na hmaan. Um, vei ka daithlannak zong ai tel. Daithlannak ah khan cun zeidah si ti ahcun vei ka ratnak US ka ratnak hmun i uniform kai phurhmi pawl kha kai hruk i midang he kai lawh lo tikah ka cuang khun men lai ti khan kei ka daithlannak si ko si men lai tin ka ruah. Cun khatilei ah an thiam rengreng. Kan ral timi khi a sawsawh in zoh zeitik hmanh ah kan zoh awk si lo. Hmun hmun kip ram kip Russia, Tuluk, North Korea, si, Iran hei ti bantuk a caan ahcun India te hna te pumpak va phak in cawnnak ngeimi thiam thiamnak ngeimi an si. An dihlak cun si lo an si lo kho men nain tampi khi an va si ka ti lai cu. Mah tikah khin an thiam hrimhrim cun ong lemah pasarih pariat hrawng te van ṭhio in ong i mah vampang ah ong chung te khin mah karlak te khin a hmaisa bik meithal kuan nih khenmi ka si. Khi i dohnak hmunpi a puak len lio i vai khawn sualmi zong ka si lo. Hmaisa bik a puakmi in khan ai khenmi khi ka si. An thiam tinak khi si. Mak lawlaw cun ka Pathian a ṭha i ka nunnak hmailei ah timhtuahnak a ka ngei a ngeih ṭheo lai ti zong ka ka zumhnak a ruang cu mah mah ong tein khan ka kah hmuhmi tawk cu ka kah ve le cun i ka kehlei kam ah khin an a lang dihmi pahnih an um ko. And anmah anmah tu khan ka lo khan keimah tu kha a kan kak ti lai cu te mah ong chung tein khan i ka hmuhmi minung kha mahka hmun ah an um timi chim ding ah khan kehlei degree 40 hrawng kai mer ah khan a kan khen kha si. Mah rak mah i chim ding khan rak i mer hlah ning law ka thin bak khi ka thin zaw ka thin ah khen ding khi si hnga. Mah kai mer rong ah khan ka thin le ka ka liang ruh ka ti lama ka keng ruh mu mah karlak te centimeter mah karlak te khin an lut i ka ke lei ka ba ka ka liang in an lut i ka or lei ban in khin kuan a chuak and yeah Pathian tha and yeah kai teng bak ve ko le kan hnak ruh pathum or ka orhlei hnakruh pathum a kiak. Cun ka ban ruh cu a sop dih ka ti lama. Kai teng lio ah khan ka thaw ka thaw kho lo. And ka thin zawn hrawng khi a lin i ka thin a kan khen cang. Ka ka thi thi ding hi si cang ko hi ta ti ti khin kai roi. Pathian sinah ka lungchung tein thla ka cam i Bawipa zaangfahnak tein ka nunnak cu rak ka rak ka lak rak ka la hram rih hlah cun thla ka cam. Cun mah dih hnu khan hmunhma kha him lo caah kan dawk i um, yeah, mah khan tlawmpal te khi ka holh kho bantuk khin kai ruai. Mah mah Laitlang ka kal ah khin nupi ka ṭhinnak khi zarhkhat le cheu hrawng lawng khi siri a si rih le kan kan nu sinah khan tu ka tuah timmi hi sa caan saupi kai tim cangmi si ka kal a hau i ka rak kir ṭhan tu ah khi sipuai maw pakhat khat maw timtuahnak kan zuampi te la tha tein nuam tein kan chia kan zuai zuam la ka timi kha ti tiin kal kha ka si le ma tlawmpal ka vun holh kho rua ting kai rua khan ka hawi ka nau sniper kha ka le kan nu ka ka thi thi ding thi cang ding khin kai rua ti khin kan nu sinah biacahnak tiin khin video zaangfahnak tin rak ka zei ta law ka ti. Video ka zei ka lung chungin cun bia tam ka chim ko rua tin ka ruah natein kan nu sinah ngaihthiam halnak le na si, a sin ka rak kir ṭhan khawh ti ding kai zum lonak le yeah, biacahnak khi ka lung chung in cun ka chim and ka ka chim ko rua ka ti nain mah video kha ka dam deuh hnu ah mah sniper hawipa nih cun a ka kuat le zeihmanh ka rak chim lo. Mah video lawng kha camera pi lawng kha ka rak zoh sawh khi si. I yeah, CNF upa lei le doctor lei pawl zong an cungah ka lawm. Mah kai hliam thawng an theih khan doctor Chungpi zong mah Thlantlang khuapawng khuamin kha zei si kho mah ka hmun ah khan ka phan i ya si chunnak ding khin ka thahri hmanh khi chun khawhnak ding um ti lo. Voi voi 30 leng si ka chun hnu khin ka thahri khi ka kut ka tin karlak zong an an ai ai chun tim ka ka tawtawk ka ke zeizong vialte si chun tim khin thahri khoi ka hmanh um, um ti lo khi si. A dongna Pathian ṭha i pakhat te ka ban ah ka thei ve ti lo ka ban hrawng ah ma si chun khawhnak ding thahri te kha um le e mah ti khan fa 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 hngalh tuk lo nak si ka ti lama ma kha ka chunh i ma ka chunh hnu khan thisen thi ka luak or ya thi ka luak i cucun cawl khawh lo khan zan khuadei ma khua khan ka um cun an khuami upa pawl kha an rak ra hna le khi mi thi cang dingmi hngah bantuk khin mu tar thi deng cang a cat cang la ti hnga bantuk khin kan hnga i ka vun ka zoh hna le zaangfahnak tein thla ka campiak u law tin si khawh ka thazaang chuan khan ka au i cun Dr. Chungpi le a dang midang hawi hawi le nih khan ka a kuan chuahnak kha thi kha a khi paih ti in ti chuak bak a zuk bak in khin ai zuk le kan kan phi haun ti a kan ṭhutter i amah a kan ṭhutter kha cu thi hman khi kai thim ka duh deuh hnga a fa a fak taktak khi si. Cun zei mah ningpi cun khi ka hma ong kha mu a kan ṭhit. Yeah, and mah ti cun a thaizing ah khan khem ah khem khem ah kan kalpi ka kal kho lo blanket blanket ah khin a kan chia le mah blanket ningpi khan an cawi le motor hnu le khan khan chia kha si. And yeah, khem ka phak hnu khan Aizawl ah kan kalpi mah chung vialte hi a fak a fak bak ko ka cawl khawh si lo. Cun khika Aizawl lei ka phak hnu khan tawinak in chim cang ning law zohkhenhtu pawl nih khan sizung ah kan chiah i ka ka or ka cuap zong kha orhlei cuap kha a man dih ca khan thisen le ti lawng te kha rak khat cang i mah kha ka phak cangka khan zeihmanh si chunh ta lo khan ka li ka hnak ka hnak khan thleh le paipin rawn le mah in khan ti le thisen kha chuak i bek bantuk pi khin mah an benh ve le cun yeah thlacamnak miphun miphun ka hawile vialte ka chung le thlacamnak thawngin a thaizing ah ma si kha vai hlainak room ah a kan kalpi la mu and a kan hlai hlai hlan te ah khan kuan ai tap si cun thi ah i ser te ka duh ti khan doctor kha ka capo ta and mah ti khan mah hnu khan cun ka vun dam le kal ngakchuak ka zohkhenh bantukin diaper kan hrukter cun ngakchia zoh bantuk bak khin zeihmanh ka tuah kho lo ka tawi ek zong a kan hnawh a kan hnawh piak. Yeah man, zarh thum chung ka lu lawng ai mer kho a dang ai cawl kho lo i mah zarh thum hnu khan kal zong ka cawn kal zong kal dan zong ka cawng ṭhan hau ṭhutdir dan zong ka cawng ṭhan i ka vun ṭha deuh cang ko tiah khan khem ah ka kir ṭhan i tindan ka va dang kha ka va pe i mah kan zari ko silo. Siseh kut vun Atu ka rak chim bantuk khan Hakha CDF le Mindat CDF khan a donghnak bik hin van kal ta ning la ti. Zei ruang dah kuar hna ti ahcun annih cu khuapi Myopaw ta kha CDF an lut. Kha mi paw ta ummi nih khan an hruai hna, anmah lila khan lut le atu an nau le khuate lei ummi kha an auh hna. Kha ca khan an ṭhangcho, an milu zong kha an tam peng. A bik in Hakha CDF nih khin Hakha i ummi ralhrang kha an i ngamh taktak mi hrim khi. Oh. Hello. A thang ko salai. Tau. Eh, ka te mu. Si elo elo. Tha cang maw? Se a ṭha ko aw. Tau lo te. Okay. Si, kha ruang khan ka chim duhmi cu kha bantuk khan tu keimah zong Thantlang ka si caah Thantlang CDF cu drone team le bang ahcun Kawlram pumpi hmanh ah min neimi Thantlang drone team ti ahcun CDF drone team ti ahcun theihmi minthak cem kan si la. Awlnak chim ahcun Tancheihka Kawl nih an ti. Tancheihka atu ah ṭhengh zong a hrawk kho hmasa bik tu hi Thantlang CDF an rak sei ti ko sih. Credit hei pe ko hna sih. Natein zei ruang dah ralkap sersiamnak caah kan chambau le atu tiangah hi dirhmun kan phak ti ahcun miuh paw ta nih kan ṭuan duh lo cu. Miuh paw ummi Thantlang i miuh um chungmi pa kha an zaam dih le khuate fa tu nih khan an ṭuan cu. Khakha Hakha le Mindat nawl cawn na si tinak ka si. Le a zei khom si ah tu cu recruit policy nak hal caah i dawh hi ṭha ma ṭha lo maw ti cu kei nih cun i dawh i huam na lo i dawh cu ṭha lo ka ti. Amah belte Yakhain a ṭhawng kan ti, Kachin a ṭhawng kan ti kan hngar hna. Ya kan i Chin vial CNF vial nan ṭhawn lo kan ti caah cun annih cu ya recruit policy recruit policy pen nei cu inn khat ah cu bantuk fa nei lomi tahchunhnak ah khi an chiah dih le anmah nih kan tat. Mun cu chungah minung cu zat nih nan ṭuan hau ralkap ngah lomi nan ṭuan lo a ngah lo nan ṭuan lo hmanh ah pitu sit an um la timi policy neih caah khan an ṭhawnnak si. Yakhan zong cu ṭhiam. Keimah ka rian ṭuanpi mi Malaysia kan um lio i ka hawile pawl hmanh hi atu ah khin army kan sen lo na tein reserve kan sen ti cu. Khi ruang Yakhain zong nih ralhrang an am khawh Thana chau tiang hmanh a tei khawh aan tiang hmanh maw a tei khawh nak zeihmanh khuaruahhar ding si lo. Khi ve bantuk kan Chinmi zong nan ka lawng si la se ca kha thawn kan duh ahcun recruit policy kan hman hau. Tu ka chim cang kha a zami kan tlaih in la. A herh ahcun Mizo kan unau, Lawngtlai kan unau he Wale he kan i chim pah cang. Anmah dirpinak zam pawl kha tlaih ṭi ding, kuat ding. Cu hmanh ah CDF training pek zong ah ti lo. CNA bak nih training pek la za 70 tu herh se ai lak le 30 kha CDF sin kal la. Kha te kan movement training zong hau ti la lo. CNA sinah training bat cazei a ngah cang hnu ah cun comment pakhat te khan a dir kho cang ding khi si. A buai ding khi si lo. Ka kha pah chih hau cang. Ka chim cang. Ka nau pa zong tlai u. Ka unau pa zong tlai u. Ka holh vila lo. Ya ram ram ca kan ti. Ral tei ca kan duh kan ti. Luat ca kan duh kan ti na tin mi kut lawng i rul tlaih i timh zungzal. Ngah ti lo ci teh. Yakhain pa lawng cu ma kan va uar la. MNDA an ṭhawng ti kha policy an hman pen ṭhawn ko cu. Kukan pa lawng cu ma nan va uar la. Miphun dang pa kha va uar hlah. Kan mah le kan mah hi uar deuh usih. Kan uar tik tu ah kan tuahmi ah khan dir ngam te u. I soi hna hlah usih. CDF he ṭangṭi tu in kan tuah cang la. Recruit policy kal cang la. A zei tik ka chim kho lo. Kan pu le nih Puchet nih highlight a chim caah khan ka van pe duh ka van pe zulh duh mi si. Le pakhat te a dongh lei si caah tenh ka duhmi cu kan ralkap an ṭhawng tuk rih, an lung ṭhawng tuk rih. Atu zong an nunnak tampi liam. Falam peng i atu i tuknak le bang ahcun Salai Ṭial nih a van chimmi kha van pe ning law Nai tan ah khan minung thong hnih nih khin a kan zat hnawh le Guaibula lei in thongkhat hrawng an si ti khin kan ruah. Cucun Kale in Tidim lei in thongkhat hrawng kan ruah thong hnih in kan tuak. Kha si cong pan in kan kham. Tam lak te kan thah hna, an hriamnam cei lak kan lak, kan orh hna. Chim ko ning la ṭha ko timi cu Sian Aung nih an timi cu Tai Ngen lei kha a hlan thlak in kan rak kham cang. Major pakhat a min ka chim la lo. Kan major nih kham. Tai Ngen Tai Ngen lei ca kham cang ca Weibu lai an kai timi kha an theih ca Sian Aung an upa nih kha kan kham hau cang ka pu an ti le Falam miu chungah meeting ṭha tein an tuah. Kha an timi cu ka pu nanmah kan in bochan hna. Atu ka chim cia bantuk in hi hi kan khammi hi kan va tei ti lo sual hmanh ah unau i dawtnak kan rak i kan rak kan lei le dang kan rak i sih cianak kha hma damternak ca le hmailei ah ralhrang kan doh ṭinak khawhnak ca hin kan khampi law nangmah nih na va kal la le na van kah hna la Huaibu le rakaim ti na van dawi hna var na thlak le pi kuin timi ah kanmah lei nih kan rak bawh hna la an ti cu. Le kan pu L Lieutenant Colonel amin ka chim la lo mu. Van dawi ciammam hna le a tawn coih hna le var ah cun van thlak hna. A van thlak hna cu kan unau CNDF caan a um ti lo. Ka cu cheu lo. An um ti lo le a ze an lut ne cang la hi te ti cu. Ka chim tikah hin biadik ka chim hi. An chiatnak ka chim lo an i zuam an thazaang kha um ve lo cu. An tam tik an ṭhaw tik ralhrang kha an rak lianh ngan tuk tikah khan an tawn van choi van var ah van thlak hna. Pitkun cu pha an rak kap kho ti lo. Ama lila kha lung nih thei le a va chaw kan ṭhan le var le var khan er ton khi rak kai cu a rak cang cu. Le tu khi maka kha an nih khi var lei khin an kai le khi Falam khua khi an hrial le tu Lungpi lei Hakha lei kam khi an nei deuh cang. Cucun Taingen lei sit cong pakhat kha an van kai le Lungbang atu Taingen in Lungbang tlang khin Lungbang pinah khin khua pakhat amin cu ka van philh cu ka khan var khan tan ka khan var i a chang khi khuangli si khi hrawng khin hmun an la kha khuangli khan khuangli chak khi Subrung airport tim khi si Subrung airport in a va pin khi Falam si cang a luhnak kha ai naih tuk cang cu le Subrung airport kam le khuangli kam khan atu kha khatlei sik cong khan i nor kan ralkap nih khan an nawn deng hna an thah deng hna an dihlak deng khan an celh ti lo caah ṭatmah khun khun ka chim ciami Kawlram mi ai bochan cemmi kan ti la cu ralkap ah pasal cem ai timi kha minung 200 sitku auh hna cu hmanh ahcun anmah ṭatmah khun khun hmanh ah ṭatmah khun khun ṭatmah mu nih hruai hna ti si tu Bu na kai e nat na kai nan timi nakin a let zakhat i a ṭhawng deuhmi kan ralkap pa te um sine ahin panak te pader te si a min cu ka chim lo cu nih cun bu hmu pakhat nih cun kal hnawh anih thazaang cu in si anih thazaang hi sawm reng lo 50 hrawng te lawng si a kham ka nau i ralring law kan ti Salai Tial siseh Elvit he amah i training petu si. Advisor chung ai tel ca tha tein bia kan cah kha na kham khawh lo ding na si ahcun ka nau tam tuk khi ralṭhat timi cu duh hlah zeikhom siah ral tuk timi cu sitpuai rawh sung me ṭeipuai rawh sung me sitpuai me sung phu lu re kan ti mu ṭeipuai timi i tuknak cu kan sungh caan um ko la natein kan sipuai kan dothlennak kan sungh lo tu biapi na nunnak biapi kan ti kan ca natein ku le ti hi kai mi hi ka zoh hna le ka ṭhuat hna la zoh u law a rami zahnih chungah hin zatceo thah khawh kai zuam la ti cu kan zum lo ka duah cutin si lo cu kan ti cu hriamnam cu hriam cu ka herh e cu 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 kan pu le sinah cu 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 bantuk cu rak bawm u vai u ti kan i zuam ṭhopan kan zuam a ra ciammam cu kha a strategy catling cu minung 50 leng lo thah hna an hriamnam kha van tuak u tam lak ti bak kha ngacin mi ti bantuk a dangdang let ni ci tel mu tol ka chiang lak amah zan khen ve ka ni ka bak an haran ka le ka han ong ve he an har pa ni an vi cu bu cun ka choi rih la ti a vai tuam la an bu mu pakhat tiang va thah cama bak ni mu hai chim duh mi mipi nan thawh mi nan pek mi phaisa hi alak ka salo Kan ralkap an lungṭhawng tuk. Thazaang kan i thlau tuk. Hriamnam kan thlau tuk bu ah zeitluk dah an ngamh. Zeitluk dah kan ralbawi hna Pathian nih umpi hna an ralṭhat. A kawl ral a kawl miphun bu na kai e bu na kai bu na te va ri hlah usih. CNA CNF sorry CNA ralkap CDF chungah ralṭha anmah nak ale zakhat a pa khomi tampi an um. Hi kan dirkamh hna hau. Mah hna kan dirkamh hna a si ahcun tuni kan tonmi kan miphun ni Chin National Ni hi Chin National Day timi hi hmailei kan future anakat ah nuam te kan hmang ko la. Kan neih dingmi kan fale le atu kan neih ciami kan fale mino pawl nih nuam tein miphun sinak covo identity National Day kha keimah hi Chinmi nga Chin kua an ti la nuam tein hmang ko la hi philh hlah usih. Chin National Day ni a si caah hi ni rengreng ah hin kan ralkap atu i a thi cuahmah mi zong hi upatnak hlei khun pe hna u. An dohmi zong hi bawm hna usih. A tang rih saupi zeizat kan kal le kan thei lo. Cucaah cun atu kan doh cuahmah lio ah kam khat le a bomi kong um. A donghnak ah na hal lam atu ma ka chim lo lo la ka thei lo pu pawl. Si van van chim lawlaw ko law ti. A lai tlau rua. Kong ah an zian chin rih lo, an dih rih lo si ahcun thil sining kan chim sual ahcun a ṭha sual la lo. Kha vial siseh mu. Eh, siseh. Kan i lawm.